Prezidente Komisaun Nasionál ba Eleisaun CNE, José Agostinho Belo, ho ekipa atualiza servisu CNE nian ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Segunda-feira, loron 27 fulan Marsu tinan ne'e, mais ou menus tuku 3 loraik, Prezidente CNE ho ekipa hasoru malu ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Hafoin remata enkontru, Prezidente CNE, José Agostinho Belo informa, iha reuniaun ne'e ko'alia liu kona-ba servisu supervizaun komisáriu nian, liuliu kona-ba rejistu sidadaun sira iha diáspora. Nia afirma, iha tempu badak CNE sei realiza konferénsia nasionál ida ne'ebé sei konvida partidu polítiku sira, sosiedade hotu, inklui parte sira ne'ebé importante tebes ba rai ida-ne'e. Iha konferénsia nasionál ne'e sei konvida ema sira ne'ebé iha kapasidade sai ezemplár, pesoál ne'ebé bele ko'alia kona-ba pás no estabilidade. Sin, ohin audiénsia señór Prezidente da Repúblika, mai hato'o hela kona-ba servisu balu ne'ebé CNE hala'o, liuliu kona-ba komisáriu sira-nia supervizaun iha rai-li'ur, liuliu kona-ba rejistu ita-nia sidadaun sira. I hato'o mós ba señór Prezidente da Repúblika katak kampaña fulan oin sei komesa. Ita atu garantia eleisaun ida ke la'o di'ak, kampaña ida di'ak, i formas hotu ita uza. Tanba ne'e mak CNE oras ne'e daudaun prepara hela, i sei iha konferénsia nasionál ida, sei konvida ita-nia partidus polítikus, sosiedade sira hotu, intelektuál ho parte sira ne'ebé importante iha rai ida-ne'e. Iha konferénsia ne'e, ninia objetivu oinsá konvida ema sira ne'ebé pesoa sira ne'ebé iha kapasidade sai ezemplár, ne'e. Oinsá para ko'alia kona-ba pás ou estabilidade i ligadu ho buat ida naran fraternidade umana. Enkuantu iha enkontru ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta mós husu ba CNE no STAE atu servisu ho dignu no servisu tuir lei ne'ebé iha. Reportajen Domingas Amaral, Selfiana Kait, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.